Uso hilo crochet en 2 hebras. Aguja número 2. Hacemos una cadeneta de 20. Pasamos la aguja por el penúltimo punto de la cadeneta. Tomamos los hilos que vamos a agregar. En este diseño voy a usar 3 tonos de azul. Ubicamos los hilos entre la aguja y el hilo café. Tomamos el hilo, lo pasamos y cerramos el punto. Nuestros hilos quedarán agarrados con el hilo café. Como pueden observar, los hilos van dentro del punto café. Así los iremos llevando por todo el tejido. Según la gráfica deben ir 2 puntos café. Con el primero que hicimos llevaríamos uno. Hacemos otro punto café pero no lo cerramos. Tomamos el hilo azul bondi y cerramos el punto. Con este hilo hacemos 2 puntos. El último punto no lo cerramos para cambiar de color. Tomamos el azul turquesa y cerramos el punto con este hilo. Hacemos 5 puntos. En el quinto punto cambiamos de color.
Tomamos el hilo azul pálido y cerramos el punto con este hilo. Hacemos un punto y no lo cerramos para cambiar de color. Cambiamos al color azul turquesa. Cerramos el punto con este hilo. Hacemos 5 puntos. En el quinto punto cambiamos de color. Tomamos el hilo del azul bondi y cerramos el punto con este hilo. Hacemos 2 puntos. En el segundo punto cambiamos de color. Tomamos el hilo café y cerramos el punto con este hilo. Hacemos 2 puntos cafés. Hacemos 2 puntos cadeneta. Volteamos el tejido. Tomamos estos hilos y los dejamos al frente. El punto cadeneta contará como un punto. Hacemos un punto café para completar 2. Pasamos la aguja de atrás hacia adelante, solo pasando por la parte de atrás de la cadeneta. Tomamos el hilo de derecha a izquierda, lo sacamos, nos cerramos el punto para cambiar de color. Tomamos el hilo azul bondi y cerramos el punto.
Para esconderlos mejor, podemos alarlos. Hacemos 2 puntos. En el segundo punto no lo cerramos para cambiar de color. Pasamos la aguja de atrás hacia adelante, solo pasando por la parte de atrás de la cadeneta. Tomamos el hilo de derecha a izquierda, lo sacamos y cerramos el punto. Tomamos el hilo azul turquesa y cerramos el punto. Hacemos 5 puntos azul turquesa. En el quinto punto cambiamos de color. Cerramos el punto con el hilo azul pálido. Hacemos un punto y cambiamos de color. Cerramos el punto con el hilo azul turquesa. Y hacemos 5 puntos. En el quinto punto cambiamos de color.
Cerramos el punto con el azul Bondi. Hacemos 2 puntos y cambiamos de color. Cerramos el punto con el hilo café. Volteamos el tejido. Hacemos 2 puntos de cadeneta. Y pasamos los hilos por detrás del tejido. Hacemos 2 puntos café. Las cadenetas valen como un punto. Nos faltaría hacer un punto y cambiamos de color. Tomamos el hilo azul Bondi y hacemos 2 puntos y cambiamos de color. Alamos los hilos para que queden un poco más escondidos. Cerramos el punto con el hilo azul turquesa. Hacemos 5 puntos. En el quinto cambiamos de color. Recuerden pasar por la parte de atrás de la cadeneta. Cerramos el punto con el azul pálido. Hacemos un punto y cambiamos de color.
Cerramos el punto con el hilo azul turquesa. Y hacemos 5 puntos. En el quinto cambiamos de color. Cerramos el punto con el hilo azul bondi. Hacemos 2 puntos y cambiamos de color. Cerramos el punto con el hilo café. Hacemos 2 puntos. Hacemos 2 puntos cadeneta de nivelación. Volteamos el tejido. Pasamos los hilos hacia adelante. Hacemos 3 puntos café. La cadeneta cuenta como 1. Cambiamos de color. Cerramos el punto con el hilo azul bondi. Cerramos el punto con el hilo azul turquesa. Hacemos 4 puntos. En el cuarto punto cambiamos de color.
Cerramos el punto con el azul pálido. Hacemos un punto y cambiamos de color. Cerramos el punto con el hilo azul turquesa. Hacemos 4 puntos. En el cuarto punto cambiamos de color. Cerramos el punto con el hilo azul bondi. Hacemos 2 puntos. En el segundo punto cambiamos de color. Cerramos el punto con el hilo café. Hacemos 3 puntos café. En el tercer punto cambiamos de color. Cerramos el punto con el hilo azul bondi. Volteamos el tejido. Hacemos una cadeneta de 2. Pasamos estos hilos por atrás. Hacemos 2 puntos azul bondi. La cadeneta cuenta como 1. Faltaría un punto. Y cambiamos de color. Cerramos el punto con el hilo café.
Hacemos 2 puntos color café. Y cambiamos de color. Cerramos el punto con el hilo color bondi. Hacemos 2 puntos y cambiamos de color. Cerramos el punto con el hilo azul turquesa. Hacemos 3 puntos. En el tercer punto cambiamos de color. Cerramos el punto con el hilo azul pálido. Hacemos un punto y cambiamos de color. Cerramos el punto con el hilo azul turquesa. Hacemos 3 puntos. Cambiamos de color. Cerramos el punto con el hilo azul bondi. Hacemos 2 puntos y cambiamos de color. Cerramos el punto con el hilo café. Hacemos 2 puntos y cambiamos de color. Cerramos el punto con el hilo color bondi. Hacemos 2 puntos cadeneta. Volteamos el tejido. Pasamos estos hilos hacia adelante.